Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi sur Piment TV. Bienvenue dans l'émission Koz pou nou. Koz pou nou à La Réunion, koz pou nou aussi dans l'océan Indien. Quoique dans l'océan Indien, banna i koz pa tro si nou, hein. Pétèt in ti pé, nou, nou koné pa tro, hein. Mé an tou ka, à La Réunion, nou, nou koz dési tout le monde. É an tou ka, si bann zartis, bann shantèr, bann shantèz, hein, sirtou, na in pé i koz pa, i shant osi, parske banna i vien de Saint-Joseph laba. É zordi, nou na le plézir d'avoir kèlkin ki vien de Saint-Joseph, i apèl Laura, Laura Etève. Bonjour Laura. Bonjour. Koman i lé ? Ça va très bien. Oui, la mal komansé, ma komans par koz si ou. Mais c'est pas grave. Lémisyon i apèl Koz si nou. I paré demoun Saint-Joseph i koz pa, i shant, sé vré ? Mais c'est vrai. Hein ? C'est vrai. Lé vré sa, alor ? D'où notre facilité à chanter après. Voilà, sé pou sa nou la demann koman sa se fé k'a Saint-Joseph néna in vivié d'artis konmsa, inprésionan. Si ou doi kont le nonb de shantèr o mèt karé, alé, o kilomèt karé, hein, bin Saint-Joseph i ranport le promié pri, promié pri. Ouais, néna bonpé, hein ? Oui, c'est vrai. Lé inprésionan, hein, sé bien, hein, an tou ka, parske Saint-Joseph, sé vréman la ousa lé né lé gran artis, hein. Luc Donat, par égzanp. Hein ? Oui. Voilà. An tou ka, mèrsi d'èt venu zordi dan sèt émisyon Koz pou nou. C'est avec plaisir. Hein ? Laura Etève. Laura, ou shant koi, ou, normalman ? Ben, séga, zouk, mais aussi des variétés. Des variétés ? Oui. Des variétés de la musique française, ou bien Voilà. de la musique française. Française, anglaise. Ah, oui. Tout sa, alor, dakor. Donk, ou lé in shantèz né. Ben, on va dire ça comme ça. À Saint-Joseph, mais née quand même chanteuse, hein. Et il faut dire que ou la pankor d'album aktièlman, mèm si ou shant dopi pa mal de tan, puisque l'album n'est pas, comme on dirait, une fin en soi, hein. Oui, voilà. Mais ou lété sur quelques compilations, hein. Oui. Séga Party volume 2, Voilà. Séga Party volume 3 aussi, hein, avec Production Tapaz, hein. Oui, avec Samuel Cadet. Voilà, exactement, hein. É dan out rejis, sa ou la, sé koi i fé out plis plézir de shanté ? Ou va dir amoin tout, mi koné, parske kan ou demann in momon kèl zanfan li èm, li di li èm tout, hein ? Mé dan tout sé morso k'ou shant la, néna dé morso k'ou èm plis ke lézot, le séga par égzanp, le zouk, oubien... Dans mes compositions, mi préfère un peu plus le zouk. Le zouk, hein ? Oui, mi èm bien le séga aussi, mais il faut dire que moi, une petite préférence pour le zouk. Et après, moi, un style un peu rock aussi. Rock aussi ? Voilà. Hein ? Voilà. D'accord. Et en parlant du zouk, le zouk, c'est pourquoi ? C'est parce que depuis enfance, ou té bèrsé dan le zouk ? Ah oui, oui. Oui. Darius Denon, toutes ces chansons qui démodent jamais. Ouais, ouais, ouais. Donc, oui, c'est... Faut dire que le zouk l'a envahi un petit peu notre culture musicale, C'est vrai. là, une vingtaine d'années de cela. Ouais. Après, là, il commence à descendre un petit peu parce que notre séga, il reprend le dessus aussi, hein. Ah, c'est un très joli séga. Mais quand même, ouais, mais quand même, le zouk était pas mal. Et après, la marié un peu le zouk avec d'autres choses aussi. Marié du zouk avec du séga, marié du zouk avec d'autres choses. Ou si la mélanz in pé le zouk avec d'autres choses aussi ? Ben, pas encore. Pas encore. Mi oz pa testé pour l'instant, mais pourquoi pas. D'accord, alors. É néna dé mizik konmsa k'ou èm bien, talèr ou la di amoin konmsa, hein. Néna in marmay ou in fanm, mi koné pa, ki apèl Harmonie. C'est qui Harmonie ? Ben, Harmonie, c'est un chanteur de Saint-Joseph. Ouais. Et du coup, li fé du zouk. Et pour rester dans le même registre. Voilà, voilà, donc mi aprési bien sak li fé. Bien, hein ? Oui, beaucoup de talent. D'accord, alors. Oui, grand chanteur. Et puis, vous travaillez avec les mêmes personnes aussi ? Voilà, oui. D'accord. Écoute, nou ékout sa in ti kou, épi nou revien apré pou diskit in ti pé de tout sa, hein. D'accord. C'est bon ? Harmonie, après, Femme de ma vie, c'est ça ? C'est ça. Femme de ma vie. Allez, à tout de suite. Le tan i pas, lé shoz i pas si nou lé bien. É moin mi kroi k'i fo nou pas le kap a prézan pou domin. Ou voi bien ke le tan la tou fé pou raprosh anou. É kan mi fèrm lé zié, ma zis anvi de révèy a koté ou. Lès amoin kriyé ou lé la fanm de ma vi. Sé pou sa ou lé a mon koté zordi. Zamé na oublié ke na sirman dé sousi, mé lé pli for kan ou lé dan mon vi. Lès amoin kriyé ou lé la fanm de ma vi. Sé pou sa ou lé a mon koté zordi. Zamé na oublié ke na sirman dé sousi, mé lé pli for kan ou lé dan mon vi. Ansanm ou, mi néna lavnir. Ében, nou rovoila apré se morso de Harmonie, Femme de ma vie, du zouk. Du zouk. Sa, ou yèm sa, le zouk, la, hein, le zouk, hein. Oui. Est-ce qu'on peut dire qu'on pourra faire un jour un album rienk avèk du zouk ? Possible. Possible ? Possible. É le séga dan tousa, ou mèt tousa ? Ben, sé dan sa plas osi. Dan sa plas osi. La preuve, c'est que, ben, mon premier clip solo, c'est un séga. Mon sentiment ? Voilà. Hein, c'est un séga, oui. Donc, voilà. Sa i tourn shé nou an pèrmanans, hein, sur Kanal Austral, sur Piment TV, hein. Donk sa, nou koné, hein. Mé nou té koné pa le koté in ti pé pli zouk, hein. Hein ? Voilà. É à Saint-Joseph, laba, ou shant, ben, depuis très, très longtemps, hein. Et toujours à Saint-Joseph, oubien ou la u osi lokazion d'alé in ti pé ayèr pou shanté in ti pé ayèr ? Ben, l'occasion, oui. Mais c'est vrai que un peu difficile quand même. Un peu difficile ? Oui. Le marché de la musique est difficile ? Oui, voilà. Ouais, ouais. C'est surtout quand on est Saint-Joseph, on dirait qu'on est loin de tout, en fait. Ah bon ? Bah oui, quand même. Sé banna lé loin de nou, non ? Aussi, aussi. Ah, nou lé pré, nou, sé zot lé loin de nou. Oui, parce que de toute façon, on a la mer autour de nous, ben, alors que c'est vrai que le zouk, c'est une musique qui a envahi un peu le monde entier, hein, parce que banna la u cette facilité-là, c'est de transporter zot mizik. Pétèt ke nou osi, nou nora lot fasilité la de transporté nout séga bientôt, prochainement. Bah oui. Hein, nou na ankor du tan, nou pasiant ankor in ti pé, hein, nou inkièt pa, hein. É dan tout lé jan ki akonpagn aou laba, à Saint-Joseph, laba, hein, na ki konmsa otour de ou ? Ben, on peut citer deux, trois. Oui, bien sûr. Alors, déjà, on a Alexandre, Alex Rindim, oui, dont, voilà, le compositeur de Harmonie, oui, le clip que nous vient de voir. Oui. Ensuite, on a Vincent Huet, oui, qui accompagne à moi, bah, il fait un moment aussi, É Vincent, li fé koi, li ? Ben, Vincent, il fait un peu de tout. Un peu de tout. Un peu polyvalent, joue un peu de basse, rythmique, ouais, ouais, voilà, au besoin, en fait. Ouais, ouais, ouais. Ensuite, on a plein, plein de musiciens qui entourent à moi, voilà. Et ensuite, on a le studio aussi, Zot Studio, voilà. D'où la compilation qui doit sortir d'ici quelques mois. Après, voilà. Mais sur cette compilation-là, on a des dalons, comme il dit ça, comme ça, des dalons. Oui. Hein, Françoise. Oui, Françoise, voilà. Payet. Françoise Payet, voilà. Françoise Payet, hein, avec un petit séga. Voilà. Hein, é nou ékout in ti pé. Pour représenter notre île. Ouais, ouais, ouais. Et sur la compilation-là, ou sera quoi, du zouk ou du séga ? Séga. Séga ? Séga. Hein ? Ben, ékout, nou ékout in ti kou, in ti séga, mé pa de ou, de Françoise Payet, qui sera aussi juste à côté ou dans la compilation, comme ça. Lé bon ? D'accord. Ok, allez, lé parti, alors. Vien, vien, vien voir mon ti péi. Vien, vien, vien voir Madame. Françoise Payet. Françoise Payet avèk le morso i apèl Manapany, Manapany. Ti koin sharman. Oui. Toujours ? Oui, ouais. Magnifique. Magnifique, hein ? C'est un des atouts de cette belle ville que la ville de Saint-Joseph, hein, Manapany, hein ? Oui. Et plusieurs personnes, plusieurs artistes l'ont écrit sur Manapany aussi, hein ? Oui, c'est vrai. À quand le morceau de Manapany de Laura Etève ? Ben, pourquoi pas ? Pourquoi pas ? Pourquoi pas ? Pourquoi pas, hein ? En tout cas, Manapany est un endroit où il berce pas mal d'artistes. Peut-être que Manapany et Saint-Joseph aussi, c'est l'endroit rêvé pour écrire, parce que Laura, out bann morso, ki ékri ? C'est moi. Alors, donc Saint-Joseph, c'est un endroit rêvé pour écrire. Oui, c'est vrai. Calme, donc, Et dans les morceaux k'ou ékri la, le sujet qui revient un petit peu souvent, hein ? L'amour. L'amour. Comme un peu tout le monde, on va dire. Pourquoi ? Parce que l'amour, il marche bien ? Ben, c'est... Parce que l'amour, c'est plus commercial ou bien c'est plus, quoi, les gens reconnaissent plus dans une chanson d'amour ? Plus facile à écrire aussi. Plus facile à écrire aussi ? Oui. Ah ouais, ouais. Ah bon ? Enfin, de ma part. Ouais. Après... Et quand on écrit du zouk, c'est aussi de l'amour ? Oui. Bon. Et quand on écrit du rock, un peu de l'amour, un peu de la haine aussi, hein, du rock. Du rock aussi ? Du rock, on avait tenté, mais il est difficile ici. Ouais, ouais. Voilà. Donc, il est pas entré dans les mœurs, le rock ici ? Ouais. Ouais. Il faut encore un petit peu de temps. Oui, mi pans ke, ouais. Ouais, ouais, hein. Mais pourquoi pas ? Et ou lé osi mizisièn osi, in ti pé ? Non. Hein ? Non. Mé kan ou ékri, koman ou fé alor pou kréé la mélodi ? Ben, c'est un air qui vient comme ça. Ouais, ou anrozistr su téléfone ? Donc, oui. Ah oui, avec la bouche. Vu que mi zoué pa d'instrument. Ouais. Ensuite, ben, les paroles s'ensuivent. Et ensuite, moin néna mes amis musiciens qui harmonisent tout ça pour moi, et qui complémentent. D'accord, alors. Ah, ben, lé gayar, sa, konmsa, hein. Oui. Mais au départ, kan ou la komans shanté, les musiciens té pa la, oubien lavé toujour in mizisien ki té a koté ou, pa tro loin, oui, toujours, dan le voizin ou la voizine d'à côté, il... Oui, oui. Toujours ? Oui. Et je voudrais rendre hommage aussi à quelqu'un que lé disparu, na pa tro lontan. Et c'est grâce à lui si moin lé la aujourd'hui, en fait. Ah bon ? Voilà. D'accord. Parce que lui a cru en moi, en mes chansons. Nou la komans zis lui et moi avec la guitare. Voilà. D'accord, konmsa. C'est Pierre Huet. D'accord, alors, ok. Et Laura, combien de morceaux ou lé aktif aktièlman la ? Alors, morceaux écrits avec une musique par-dessus. Une musique par-dessus. Bon, on va dire trois, quatre. Trois, quatre, hein ? Oui. D'accord, avec deux déjà dans une compilation ? Enfin, deux. Une dans une compilation, la deuxième dans l'autre compilation. En fait, c'est une reprise de Cabrel que moin la fé en séga. Ah, ah, d'accord. Voilà. Et après, bien entendu, na Mon Sentiment, voilà, que nou verra tout à l'heure à la fin de l'émission, hein. D'accord. Et après, encore d'autres morceaux comme ça, mais des morceaux dans le tiroir, sa ou doi avoir in paké. Oui. Hein ? Enfin, in pé di dan le tiroir, in pé di sou le koud. Hein, ou pé pa, moin, dan le tiroir lé mié. Dan le tiroir. Dan le tiroir lé mié, in komod. In komod. Sé in bonpé morso, sa i ékri toultan, i ékri toultan konmsa. Ah oui, ben après, c'est quand l'inspiration i vien. Yeah. On peut dire comme ça, pas force à moi à écrire quelque chose. Ou fors pa l'inspirasion, i fo absoliman k'i vien. Non, c'est quand il arrive, ah, crayon et papier, voilà. D'accord, hein. Et ça, dans une année, il peut arriver en combien de fois ou dans le mois, Ben, ou lé pa se genre d'artiste ki, par exemple, di se matin, mi lèv, aswar mi sa ékri in morso, sé pa fini. Non, non. Hein ? Oubien kèlkin i apèl ali, i di konmsa, ah, ékri in morso pou moin, ma bezoin sa pou vandredi soir, 5 heures. Non, sé pa, ma zamé éséyé, mé non, mi pans pa ke mi fonksionn konmsa, non, non. Hein ? D'accord, alors. Ok, ben super, alors, tout ça. Alors, Saint-Joseph. Saint-Joseph, c'est un endroit où, ah, mi èm Saint-Joseph, ou la vi ? Oui. Mi èm bien Saint-Joseph, parske Saint-Joseph, néna in paké dalon, in paké kamarad laba, in paké d'artis, kamarad laba. Un petit coucou à Karen et Sanji aussi de l'autre côté là-bas, Saint-Joseph, qui regardent à nous souvent là-bas, et c'est des gens qui fait un bon travail aussi, parce que fait de la bonne musique, hein. Oui, oui. Et Saint-Joseph, na le rythme dans la peau. C'est pour ça que les bons musiciens qui accompagnent aou la, c'est des gens aussi du sud là-bas. Oui, pour la plupart, oui. Ouais. Alors, tout à l'heure, ou la sité, mé nou pé di anou ki fé koi, hein, nou la koni ke, ki fé la guitare, la basse, hein, par exemple, hein ? Alors, la basse, c'est JB. JB, voilà, lui aussi batteur, et lui accompagne aussi souvent, comme vous disiez, Karen et Sanji. D'accord, alors. Voilà, dans les lives, et cetera. Ok. Hein ? Et du coup, et c'est lui qui écrit aussi les morceaux pour Harmonie, François, non ? Non, c'est Alex Rimdim. Alex Rimdim, d'accord, ok, ok. Et au clavier, nou na ki ? Ben, c'est Alex Rimdim. D'accord, d'accord. Donc tout ça, il reste en famille même, alors, hein. Voilà, voilà. Et le batteur, le batteur ? Alors, le batteur, JB. Oui. Voilà. É dopi lontan li lé avèk zot, in ? Oui, oui. Dakor, alor. Sa fé in moman ke nou koné, donk oui. Bon, bin, ou koné kosa nou va fé, in ? Parske i paré ke kan nou vien dan lémision Koz pou nou la, in, é bin, i trèn pa. I fé du vré, i shant vréman. Richard i donn mikro, li alim mikro, in, é pa mikro étinn, mikro alimé. Richard i donn mikro, épi apré, nou rapèl in ti kou tout bann dalon lété la, é pa tro loin, in, dakor, é nou va fé in morso i apèl Amour Caché. Gashé. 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 Gashé, pa kashé. Non, pa kashé, gashé. Ah, gashé, la, lé gashé, dakor, karéman. Moin, mi pran mon gitar. Lé bon ? Ok. Épi apré, nou fé le morso ? Dakor. Ok, alor, in, bin, le tan d'une minute, épi apré, nou revien tout de suite avèk Amour Gashé. Pourquoi c'est si compliqué de s'aimer en simplicité ? Pourtant je t'ai admiré, mais toi t'as tout gâché. Demande plus tant d'efforts, tu n'es plus mon réconfort. C'est toujours les mêmes paroles qui me hantent encore, qui me hantent encore. Personne n'est parfait, mais ne surtout pas oublier qu'en aucun cas tu ne dois changer pour te faire aimer. Personne n'est parfait, mais ne surtout pas oublier qu'en aucun cas tu ne dois changer pour te faire aimer. Tous les soirs quand je m'endors, je pense encore à nous deux. Je me repasse en mémoire tous ces moments et cette vie à deux. Pour moi, c'est dur d'oublier le nombre de fois que j'ai pleuré. Pourtant, rien ne sert de crier. Tu n'as même pas eu pitié. Tu n'as même pas eu pitié. Personne n'est parfait, mais ne surtout pas oublier qu'en aucun cas tu ne dois changer pour te faire aimer. Personne n'est parfait, mais ne surtout pas oublier qu'en aucun cas tu ne dois changer pour te faire aimer. Le cap est dur à passer, pourtant j'ai bien changé. J'ai arrêté de pleurer, j'ai arrêté de crier, j'ai laissé mon passé de côté pour tenter de t'oublier. Malheureusement, rien n'est fait, tu hantes toujours mes pensées. Tu hantes toujours mes pensées. Personne n'est parfait, mais ne surtout pas oublier qu'en aucun cas tu ne dois changer pour te faire aimer. Personne n'est parfait, mais ne surtout pas oublier qu'en aucun cas tu ne dois changer pour te faire aimer. Personne n'est parfait, mais ne surtout pas oublier qu'en aucun cas tu ne dois changer pour te faire aimer. Personne n'est parfait, mais ne surtout pas oublier qu'en aucun cas tu ne dois changer pour te faire aimer. Pour te faire aimer. Ébin, nou rovoila apré se morso Amour Gashé. Alor, moin té konsantré si mon gitar, ma pa gingn konprann kosa i spas dan se morso-la. In, i parl de koi, se morso-la ? Bin, d'in amour gashé, anfin, sak ma voulu fé resantir, sé in ékspérians ke kèlkin la véki é ke la rakont amoin. Ouais. Donk, du kou, bin, voilà, koi. Ou la fé in morso dési. Voilà, voilà. Hein, i ariv aou souvan de fèr, d'ékrir sur sak i pas otour de ou, oubien sur sak lé jan i rakont aou, in trik konmsa ? Oui, oui, la plupart du temps, oui. Ouais. C'est une manière d'exorciser les problèmes aussi. Parce que au lieu de garder pour soi, parce qu'on a la peine, on peut pas faire rien pour les gens, donc c'est une manière d'exprimer, en fait. Ou ékri osi in ti pé de fason in ti pé autobiographique, par égzanp, in pé de sak i pas dan out vi ou mèm osi ? Non. Plito sur les autres. Pas spécialement, voilà. Ouais, ouais. Mais plus inspiré par les autres. Lé pli fasil ékrir sur les autres ke ékrir sur soi, hein. Voilà, c'est sûr. Ah ouais, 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 ouais. Sur soi, kisa i ékri sur soi ? Jean-Pierre Boyer. Salut Jean-Pierre. Ah, li vien gard anou, hein. Par égzanp, hein, mé lé pli difisil d'ékrir sur soi, hein. Oui, oui. Ouais, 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 ouais. Hein, é nou la parl in ti pé talèr de sak ou lété avan é tousa, mé si nou parl in pé du futur, hein, parske i rès pi anou gran shoz kom minit, hein, le futur de Laura Ethell, sé koi ? Sé sortir in album oubien sinon sé fèr ankor d'ot konpil, ou ékrir d'ot morso, ou fèr d'ot klip ? Sé koi le futur de Laura Ethell ? Bah, pour l'instant, c'est finaliser mes morceaux en suspens. Oui. Ensuite, ben, continuer avec les clips, pourquoi pas compilation. L'album, pas pour maintenant. Ah, hein. Voilà, on va attendre encore un peu pour l'album. C'est une facilité d'être dans une compilation ou bien un atout d'être dans une compilation ? Ben, je vais dire... Parske ou lé antouré kan mèm pa mal de pèrsone ki shant osi. Oui, oui. Est-ce que la chanson de Laura Ethell ne serait pas noyée dans une compilation avec d'autres artistes qui, des fois, c'est des artistes très connus, hein ? Hein ? Peut-être aussi, mais, enfin, pour moi, c'est une bonne chose. Enfin, pour l'instant. Peut-être que c'est aussi la chance de découvrir un artiste dans une compilation, parce que les gens, au lieu d'écouter cinq morceaux de la même personne, eh bien, ils écoutent 10 morceaux de 10 personnes différentes. Voilà, différents. Ouais, ouais. Sé kan mèm, mi sé pa ki la invant lé konpilasion, mé on diré té in gayar zafèr, sa. Oui. Hein. Té bien pansé. Té bien pansé. Hein, hein. Dakor, alor, OK. Alor, si ou na in ti remèrsiman, in trik konmsa a fèr, a Saint-Joseph laba ou mèm ayèr, hein, ben, sé lokazion, OK, na in kaméra lé la, ou pé rogard ali dan lé zié, pi apré. D'accord. Donc, ben, je voudrais remercier, ben, tous les musiciens. On va essayer de citer un peu les noms. Alexandre Rimdim, Vincent Huet, JB, François Payet, Zot Studio surtout. Un grand merci pour la compilation. Et qui encore, Henri. Mi èspèr ke ma pa oublié pèrsone, ou sinon, ben, voilà. Voilà, hein. É dé sèn, dé trik konmsa, i ariv aou fé tazantan ? Oui, oui. É koman i fé, ou na in prodiktèr oubien si sé ou mèm ki zèr tout é... Ben, nou va dir ki fé apèl a moin. Soit c'est les musiciens, soit c'est d'autres chanteurs, soit, voilà. É na in kontak, koman i fé pou apèl aou, sa ? Ben, les musiciens. Les musiciens. Voilà. Hein ? Mi baz amoin bokou su mes musiciens. Ouais, na Facebook ou in trik konmsa ? Oui, oui. Moin na in paz, ben, Laura Ethève. Laura Ethève, hein ? Voilà. Tout ce qui veut suivre. L A U R A. Voilà, c'est ça. Dakor. É Ethève avèk in H, Richard, hein, Richard la ékri désou, hein. Ben, omoin, konmsa, tout le moun i koné apré. Voilà, hein. Donk, si zot la bezoin d'in ransèyman é tousa, kas pa la tèt, na in super trik ki apèl Facebook, lé blé. É zot i tap Laura Ethève, é apré, konmsa, zot nora tout lé ransèyman dési. Apré, si zot la bezoin de Laura Ethève, par égzanp, i fodra pétèt lans in ti mésaz konmsa pou dir konmsa ke na tèl prestasion a tèl landroi, dan tèl machin, èske ou lé disponib se jour-la, et cetera. Pourquoi pas ? Voilà, ben oui, pourquoi pas. Dakor, alor. Et un dernier petit remerciement aussi à Stéphane. Dakor. Voilà. OK. On va oublier de citer. Eh ben, merci beaucoup, Laura. Hein ? Nou lété kontan d'avoir aou zordi dan sèt émision. Koz pou nou. Amoin koz in pé plis, moin. Non, sa va. OK. An tou ka, nou la dékouv in ti pé kisa i lé, Laura Ethève. Nou nora lokazion ankor de dékouv aou avèk le klip ke nou va mèt tout de suit, ki apèl Mon Sentiment. É pi apré, pourquoi pas des clips à venir bientôt. Oui, j'espère. Dakor, alor. An tou ka, mèrsi bokou. Merci. Nou artrouv la proshèn foi. Hein ? Merci, au revoir. Ben, nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de Koz pou nou sur Kanal Austral, sur Piment TV. Bien entendu, l'émission est postée sur la page Facebook de Kanal Austral et aussi sur la chaîne YouTube Kanal Austral officiel. Il faut aller regarder, après mettre un petit j'aime dessus, ou bien abonnez-vous carrément. Omoin, lé konmsa, lé pli trankil. Shak foi néna in nafèr i ariv, ben, zot i gingn tout de suite otomatikman, hein. Défoi i gard télé, défoi i gard pa télé, i gard sur Internet, lé dé osi, lé bon. Allez, nou artrouv la semèn proshèn. tèt aou.